utamanya di bidang ekonomi, harus menjadi paksi. Tetapi sebagai manusia dan sebagai negara yang mau angkat martabat dan tamadunnya, maka pemberkasaan memartabatkan bahasa harus diberi keutamaan. Sastra, seni, budaya. Saya beri sedikit contoh. Kita tahu perkembangan negara China sekarang hebatnya kerana ekonomi, kerana digital, kerana teknologi. Benar. Saya ke sana akhir tahun lalu dan kebetulan ada pidato. Dalam pidato itu saya nak gagah nak baca karya Mengse dalam bahasa Cina. Dalam bahasa Cina saya ni berkarat nak sebut ni, nak belajar ma tu benar seminggu tak lulus. Jadi di atas mobil saya cuba baca, kemudian saya tanya pegawai polis pengiring tu, EDC dari negara China. Saya kata, tahu tak ini Mengse dan bacaan gini-gini. Dia kata, oh ya, saya biasa. Saya hafal itu, ungkapan itu. Wah, saya kata, hebat ini. Jadi dia pun latih saya sepanjang dalam 30 minit mau ke tempat kuliah di universiti, baca. Kemudian kebetulan saya tanya orang sebelah, pemandunya. Ya, tanya pemandu. Dan pemandu kata, ya dia hafal. Dia baca karya Mengse, tentunya 3-4 para. Saya kata jangan satu para pun dah penat lelah dah. Jadi ini kemudian malam itu tak kena dalam jamuan yang agak tertutup dengan Presiden Xi Jinping. Saya ceritakan kisah ini dan saya tanya dia satu perkara. Saya kata ada era di mana dalam revolusi kebudayaan oleh Gang of Four itu dipadamkan Confucius, karya-karya klasik, cuba dibenamkan. Dan jadi saya tanya Presiden Xi, mengapa dalam ungkapan dan dasar Presiden disebut kerjasama pembangunan menyemarak tamadun? Saya tanya mengapa? Kata dia, saya mau anak-anak Cina kekal identiti dia, tidak terjebak dan terpukau dengan karya asing yang mempengaruhi sikap dan jiwa anak muda. Ya. Jadi sebab itu kata dia, karya-karya Confucius, Mengse, Lao Tse itu dihidupkan dan di sekolah diajar. Saya cuba nak tweet, saya kata bagaimana tentang anak Akhmatova Zarina, seorang penulis pengarang puisi yang handal, wanita. Itu seorang itu dia boleh baca satu ungkap tentunya dalam bahasa Rusia. Nah, sengaja saya sampaikan di sini untuk menunjukkan bahawa dalam negara madani ini, sementara kita berhempas pulas bersaing untuk mendapatkan yang sebaiknya, institusi keuangan harus hebat, harus menerobos ke negeri lain. Seperti mana public bank di Vietnam, Cambodia, Maybank, Indonesia dan negara lain. Itu tidak harus meninggalkan satu ciri, satu aspek dalam pembangunan dan pertumbuhan negara yang sangat integral, yaitu penguasaan bahasa yang baik dan menghargai, memartabatkan karya-karya besar ilmu, sama ada dalam bidang sastra atau ekonomi atau keuangan, dan sekarang digital. Tetapi kekuatan itu ada satu kesilapan besar bagi kita tatkala kita mengejar perubahan dan pembaharuan dan pembangunan, mengandaikan bahawa aspek-aspek ini boleh diremehkan. Karena tidak ada negara hebat, negara besar yang meninggalkan ini.